Jirikindeng hawaralong kedo rong chejeng chongkhili rong the ang lapen hijung lang sora ratuma phan kapathe angjia phan pura kedam tang penangan ning kan pen rihinga menu jok somdamsi rong ra phan ning parong ponlo bonta halabang sora ratum rong arlo klar bor pen tulong pu pu kehemana manga bangke heman jongjong asonsi cheman deplo athe jirikindeng hawaralong kedo rong chejeng chongkhili rong the ang lapen hijung langsu la rong pliara ratuma bangke ningkan ke thom pleng terapita non pu anta rihinga me che thordu nong le pinla kiram tang ningkan ke thom aprang pen rong pliara ratuma phanpura APDCL pen kapanong pon rihinga nu jok ke som pona bangke ke tangji kalisi non pu anta asayamo cheng chidan sidola rihinga me anu jok ki hut pen non pu anta anu jok ke som bang vedera jok ahili galong inut bang hinetum ke jang setame dolo Lasi prabjin pen APDCL sai kamahin pen celang dunsi bang sorong rara kisung kepa jujia phan raratum chuning report tumarong rong tang long karen aso nang ke klemi bangselam pen bisik lo la pen tum bata karen nang pipo petun ba chehok lo la pen itu mata karen ta ari nang pede lo pa da puso nang tuk lo la tuk pen ke bang pin lo la sinan kuna nan tan tum thek long le der lo sila le tum non wang kusi non puthot kus Pasu kape me thije phana la tuma se yela tuma kam plan pa me pa sikuro la Lapurong chejeng hina bangke malom so phan me pilo bonta chikloi jon yang bong transformer hino dakpen pining ana bangke ningkan ke thom pleng tanglo bonta rihinga me che thorpon long le det lo pusi rapen pachini pon Abi na salam le pe yok 2018 alom pen non 2022 aning kanan lo basinon non puno anta me bang thorong le delo mi thorong le delo lam bang ke ari dak lab pasolam le jok lo basi ari huinta dak et lo Kheroni pen mohanteron karbiang live